Nyob zoo na, hnub no ces peb tuaj thauj vuas auv vuas no na ces peb los ua su noj na. Tsam no tshaib tshaib plab lawm los ua su noj. Peb lub tsev ntuag tas lawm, qhov twg los cuag npoov teeb xwb lawm. Peb lub tsev ntuag tas li no. Peb lub tsev xau nag tas li na, nruas tas li no, peb yuav mus auv vuas los ua na. Zaum no ces peb cov nplej ces tsis tau thauj na. Puj pov thab me nyuam sua. Cas nyias nyias taum nyias lub li na. Puas sab nej os? Yuav tsaug zog ces pw na koj mas. Li ntawd na. Ntawd na, peb mus xauj. Yuav ncho ua heev no. Lub laj kob pem koj qaij laig li os. Lub tsev ti ti li no. Sawv daws tuaj thauj vuas. Ub, es tav no es los qhov ntawd xwb. Tsev nruas tag, peb lub tsev khaub hlab tag na, ces peb thiaj li yuav ua. Lub tsev nruas tag li no lawm. Tos peb xa ib hnub tav no lawv thauj tsis npaum twg los tib qho tod qhov no xwb, tsawg tsawg luaj li. Tsawg tsawg es. Peb mus auv cov vuas no na. Tom no nyuj nyob. Ho cov saum no ntshe qaib pw pw ntshe muaj quav qaib heev. Cov tsheb no yog cov tuaj thauj cov vuas tom no na. Li ntawd xwb os. Daim txiag hlau no. Daim txiag ntoo ho. Tsis muaj nplooj tsawb puas hab. Hnub no koj tuaj auv vuas puas sab na? Sab kawg li, tav no tsis los su noj peb tseem noj su liag na. Li ntawd xwb, chim mam li rov sib ntsib dua na.